Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Lub sij hawm no kuv thov caw koj thiab tsev neeg nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws yuav los mus sib cog tham thiab kawm Vajtswv txoj lus ua ke ntxiv mus lawm yav tom ntej. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb tau kawm Vajtswv txoj lus hais ntsig txog qhov uas tus Tswv Yexus nrog nws cov thwj tim noj pluas mov thaum kawg. Thaum lawv noj hmo ntawd tas, tus Tswv Yexus thiab nws cov thwj tim tau tawm mus rau tom lub vaj Kaxemanes lossis lub roob ntoo txiv ntseej. Lawv mus thov Vajtswv tod. Hmo ntawd ntag, Yudas Ixkalaus uas yog Yexus Khetos ib tug thwj tim, nws coj cov pov thawj hlob thiab ib co tib neeg tuaj ntes tus Tswv Yexus. Lawv coj tus Tswv Yexus mus rau cov pov thawj taug nws zaj. Lawv muab nws nplawm, lawv muab nws ntaus. Cov tub rog uas yog tib neeg Loos, cov pov thawj coj tus Tswv Yexus mus rau ntawm Pilaj xub ntiag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus Tswv Yexus raug ib puas tsav yam kev nyuaj siab ntxhov plawv. Tus Tswv Yexus raug luag nplawm, raug luag ntaus, raug lawv saib tsis taus. Txhua yam teeb meem zoo li no poob rau saum tus Tswv Yexus, vim yog koj thiab kuv peb sawv daws lub txim uas nyob saum tus Tswv Yexus xwb. Es kuv vam thiab cia siab tias koj yuav muab koj lub nra thiab koj tej kev nyuaj siab huv tib si tso rau saum tus Tswv Yexus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis muaj lwm txoj kev uas yuav pab rau tib neeg kom lawv yuav dim lawv lub txim. Es Vajtswv thiaj cia tus Tswv Yexus los tiv kev txom nyem, vim qhov no yog tib txoj kev uas yuav coj tau tib neeg rov qab mus nrog Vajtswv sib raug zoo xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd lub sij hawm txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej no peb thiaj yuav rov los mus kawm Vajtswv txoj lus ua ke, hais ntsig txog qhov tus Tswv Yexus tuag thiab sawv zoo li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog koj muaj Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm ko, kuv thov caw koj nrog kuv nthuav thiab peb yuav saib ua ke. Yog koj muaj Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm ko, thov caw koj nrog kuv nthuav thiab peb yuav saib ua ke. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yauhas tshooj 19 nqe 28 mus txog nqe 30, lossis Mathais tshooj 27 nqe 51 mus txog nqe 52. Tus Tswv Yexus yog tus uas zoo li cas? Es kuv thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws thov Vajtswv ua ke tso. Vajtswv, peb ua koj tsaug lub sij hawm no peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub koj li txoj lus. Thov koj foom koob hli hmoov pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhia tus, kom peb yuav txawj to taub koj li txoj lus. Es Vajtswv, lub sij hawm no peb yuav kawm hais ntsig txog qhov uas tus Tswv Yexus koj tuag saum tus ntoo khaub lig zoo li cas. Vajtswv, thov koj qhia peb paub, thov koj cob thiab koj txhawb peb lub dag lub zog xwb. Es muab peb sawv daws txhua tus tso rau koj tus saib xyuas. Peb ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Tus Tswv Yexus tuag yog them peb lub txim li nqe. Es koj nco puas tau qhov uas peb twb kawm tas los lawm? Tus Tswv Yexus raug kev txom nyem, raug luag nplawm, luag thuam, luag saib tsis taus, vim yog peb lub txim. Tsis muaj lwm txoj kev uas yuav theej tau tib neeg lub txhoj, tsuas yog muaj tib txoj uas tus Tswv Yexus yuav tsum tuag thiaj yuav theej tau tib neeg lub txhoj, thiab thiaj yuav coj tau tib neeg mus nrog Vajtswv sib raug zoo xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus qhia rau peb, tus Tswv Yexus raug ntsia tuag theej peb tib neeg no lub txim. Kuv xav kom koj to taub, xav kom koj nkag siab ntag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no, yog koj muaj Vajtswv txoj lus koj nrog kuv saib thiab peb saib ua ke Yauhas tshooj 19, yog peb yuav saib txij ntua ntawm nqe 17 mus. Vajtswv txoj lus qhov no tias cov tub rog coj Yexus tawm mus, lawv muab tus ntoo khaub lig rau Yexus kwv. Lawv coj nws mus txog ib qhov chaw npe hu ua Roob Khauj Khaum Taub Hau, lus Henplais hu ua Kaulakuthas. Thaum lawv mus txog qhov chaw ntawd, lawv txawm muab Yexus ntsia rau saum ntoo khaub lig. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum lawv coj tus Tswv Yexus mus txog qhov ntawd, lawv txawm muab tus Tswv Yexus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig. Lawv muab nws ntsia rau saum ntoo khaub lig saum lub roob uas hu ua Kaulakuthas. Lawv muab nws ntsia phim ob tug tub sab. Vajtswv txoj lus qhov no ntawm nqe 19, nqe 18 19 tias lawv coj ob tug txiv neej tuaj ntsia rau saum ob tug ntoo khaub lig thiab. Es lawv muab ib tug txhos rau Yexus ib sab, lossis muab ib tug txhos rau ntawm Yexus sab laug, muab ib tug txhos rau ntawm Yexus sab xis. Yexus nyob nruab nrab. Pilaj sau ib daim ntawv los rau saum Yexus tus ntoo khaub lig hais tias, Yexus tus uas yog neeg Naxales, nws yog cov neeg Yudais tus vaj ntxwv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no qhia rau peb paub tias lawv muab tus Tswv Yexus coj mus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig saum lub roob uas hu ua Roob Khauj Khaum Taub Hau lossis Roob Kaulakuthas. Mas lawv muab ob tug tub sab coj los ntsia rau ntawm tus Tswv Yexus thiab cia tus Tswv Yexus nyob rau nruab nrab ntawm ob tug tub sab ntawd. muaj ib tug nws tseem hais tias, hais rau tus Tswv Yexus tias, yog tias koj yog Vajtswv tus tub tiag, koj cia li nqes rov los pab koj tus kheej thiab pab wb ob tug huv tib si. Tiam sis muaj ib tug tub sab thiaj hais tias, wb yog neeg txhaum, qhov uas wb raug yeej tsis nyob wb raug li no, vim wb ua txhaum. Tiam sis Yexus yeej tsis tau ua txhaum li wb. Ces nws thiaj hais rau tus Tswv Yexus hais tias, thaum koj rov qab los thov koj nco txog kuv. Tus Tswv Yexus thiaj li hais rau tus uas nyob ntawm sab xis hais tias, hnub no ntag lauj, koj yuav tau nrog kuv nyob ua ke. Lub sij hawm ntawd tus Tswv Yexus thiaj li hu nrov nrov hais tias, tiav lawm lauj. Ces nws txawm tu siav nrho lawm, vim tej hauj lwm uas nws los ua hauv lub ntiaj teb no tau tiav lawm. Tej hauj lwm uas nws los ua hauv lub ntiaj teb no yog qhov uas nws yuav tsum los tuag theej neeg lub txhoj es coj tib neeg rov mus cuag Vajtswv, rov qab mus nrog Vajtswv sib raug zoo. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lub sij hawm ntawd cov tub rog nyob qhov ntawd zov tus Tswv Yexus. Vajtswv txoj lus hais rau peb paub hais tias thaum tus Tswv Yexus yuav tu siav ntawd ua rau lub ntiaj teb no tsaus ntais. Vajtswv txoj lus ntawm Mathais hais tias tej pob zeb pob ca lossis tej qhov zeb qhov tsua cia li tawg zom zaws. Vajtswv txoj lus ntawm Yauhas tshooj 19 nqe 25 mus txog nqe 27 tias Yexus niam thiab Yexus niam tus niam hluas Maiv Liag uas yog Kalaupas tus poj niam thiab Maiv Liag Madalas lawv sawv ze ze ntawm Yexus tus ntoo khaub lig. Yexus pom Yexus niam thiab tus thwj tim uas Yexus hlub heev sawv ntawm, Yexus hais rau Yexus niam hais tias, niam, tus uas nrog koj sawv ntawm ko, nws yog koj tus tub. Yexus hais rau tus thwj tim ntawd hais tias, tus uas nrog koj sawv ntawm ko yog koj niam. Txij hnub ntawd los mus tus thwj tim ntawd nws thiaj coj Yexus niam mus nrog nws nyob lawm. Kuv xav qhia rau koj paub tias lub sij hawm tus Tswv Yexus yuav tuag saum tus ntoo khaub lig ntawd, tus Tswv Yexus nws niam thiab muaj ib co poj niam uas raws tus Tswv Yexus qab nyob rau qhov ntawd. Es thaum tus Tswv Yexus hu nrov nrov ntawd, nws tu siav nrho lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus Tswv Yexus tau los tuag theej peb lub txhoj, txhiv peb lub txim. Koj nco puas tau cov pov thawj hlob thaum ub uas cov neeg Yixalayees ntawd lawv yuav tsum coj ntshav yaj ntshav tshis coj mus pleev hauv lub sib xab, es Vajtswv thiaj zam txim rau cov tib neeg Yixalayees uas ua txhaum. Tiam sis tus Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no, koj nco puas tau Yauhas Npatistaus hais rau nws cov thwj tim hais tias, tus ntawd yog Vajtswv tus me nyuam yaj uas los ris neeg ntiaj teb no lub txim. Tus Tswv Yexus yog Vajtswv tus me nyuam yaj uas Vajtswv npaj tseg ua tus kawg uas yuav los mus theej tib neeg lub txhoj. Tus Tswv Yexus nws tau coj nws cov ntshav coj mus xyeem pub rau Vajtswv, es thaum Vajtswv pom tus Tswv Yexus cov ntshav ntawd, Vajtswv thiaj zam tib neeg ntiaj teb no lub txim. Vajtswv thiaj zam txhua tus uas los mus cuag tus Tswv Yexus, los mus ntseeg tus Tswv Yexus. Zoo nkaus li cov neeg Yixalayees yog lawv ua txhaum es lawv tsis kam tua tsiaj, Vajtswv yeej tsis zam ib zaug li. Tiam sis tus twg kam tua tsiaj xyeem pub rau Vajtswv, Vajtswv zam tus ntawd lub txim. Ib yam nkaus li ntawd, hnub no koj tsis txog tua tus Tswv Yexus lawm, vim noob neej ntiaj teb twb tua tus Tswv Yexus lawm. Tiam sis kuv xav qhia rau koj paub tias yog koj tsis kam ntseeg tus Tswv Yexus, Vajtswv yuav tsis zam koj lub txim. Tiam sis yog koj ntseeg tus Tswv Yexus, Vajtswv yuav zam koj lub txim. Ib yam li cov neeg Yixalayees uas lawv kam lees lawv lub txim ces Vajtswv zam, tiam sis yog lawv tsis kam lees, lawv tsis kam tua tus tsiaj ces Vajtswv tsis zam xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yam uas tshwm tuaj thaum tus Tswv Yexus nws tuag, xav kom koj to taub tias daim ntaub uas thaiv lub tuam tsev txawm ntuag rhe saud ti nkaus hauv lawm. Qhov ntawd txhais hais tias qhov uas thaum ub txeev tua tsiaj theej txhoj ntawd tau tiav hauv tus Tswv Yexus lawm. Tsis tas yuav tsum muaj tus tuam pov thawj hlob uas yuav nkag mus rau hauv chav uas zoo kawg nkaus ib xyoos ib zaug lawm, vim twb tiav rau ntawm tus Tswv Yexus lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, rau qhov tus tuam pov thawj hlob ntawd nws yuav tsum coj ntshav yaj ntshav tshis coj mus pleev hauv lub sib xab uas ntim Vajtswv 10 nqe kev cai lossis lub rooj uas peb tias Vajtswv qhov chaw nyob. Tiam sis tus Tswv Yexus nws tau muab nws cov ntshav coj los mus theej tib neeg no lub txhoj lawm, nws muab nws cov ntshav ntag. Ntshav tsiaj yeej theej tsis tau tib neeg lub txhoj, tiam sis tus Tswv Yexus cov ntshav thiaj theej tau tib neeg lub txhoj mus ib txhis. Tus Tswv Yexus yog tus me nyuam yaj uas tuag theej cov neeg Yixalayees lub txhoj. Nws yog tus uas mus cuag tau Vajtswv lawm. Koj nco puas tau thaum Aplahas coj Yihaj coj mus tua pub rau Vajtswv? Tus yaj uas Aplahas coj los tua theej Yihaj lub txhoj zaum ntawd yog Vajtswv ua tus npaj. Es ib yam nkaus li ntawd, tus Tswv Yexus yog tus uas los ntawm Vajtswv los thiab tuag theej tib neeg no lub txhoj. Tus Tswv Yexus tuag theej cov neeg Yixalayees lub txhoj thiab tsis tas ntawd tuag theej noob neej ntiaj teb txhua tus lub txhoj. Yog tsis muaj tus yaj ces Yawm Has yeej tuag lawm, vim muaj tus yaj. Yog tsis muaj tus Tswv Yexus ces peb yeej yuav tsum tuag ib yam nkaus, vim peb yog neeg txhaum. Tiam sis vim muaj tus Tswv Yexus los ris peb lub txim lawm peb thiaj li dim lawm. Ua Vajtswv tsaug qhov uas nws hlub peb. Thaum uas tus Tswv Yexus tuag ntawd ua rau lub ntiaj teb no ua zog koog thiab tsaus ntuj nti. Qhov ntawd vim peb tej kev txhaum tau nyob saum tus Tswv Yexus, nws ris peb lub txim tag nrho huv tib si. Thaum Vajtswv pom li ntawd, Yexus ris tib neeg ntiaj teb no lub txim saum tus ntoo khaub lig, es Vajtswv thiaj tso tus Tswv Yexus tseg. Tus Tswv Yexus thiaj tias, Txiv, ua cas koj tso kuv tseg os? Vim Vajtswv yog tus uas dawb huv, txoj kev txhaum nrog nws nyob ua ke yeej tsis tau ib zaug li. Ib txwm tus Tswv Yexus yeej koom ib txoj sia, tiam sis thaum Vajtswv pom tib neeg lub txim nyob saum tus Tswv Yexus, nws thiaj muab tus Tswv Yexus tso tseg, zoo ib yam li nws cia li muab nws txiav kiag ib qho pov tseg ntag. Qhov no thiaj mob tus Tswv Yexus heev. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lawv nplawm lawv ntaus lawv saib tsis taus qhov ntawd tsis mob tus Tswv Yexus li. Mob kawg li, tiam sis mob tsis npaum qhov uas tus Tswv Yexus thiab Leej Txiv yuav tsum sib ncaim. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thaum ntawd tus Tswv Yexus txoj sia tu nrho saum tus ntoo khaub lig. Tus Tswv Yexus tias, Txiv, ua cas koj tso kuv tseg lawm? Vim yog tus Tswv Yexus ris neeg ntiaj teb no lub txim dub doog saum nws lub cev. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog koj los ntseeg tus Tswv Yexus es muab koj lub neej tso kiag rau saum tus Tswv Yexus, lees koj lub txim huv si rau tus Tswv Yexus es cia tus Tswv Yexus ris coj mus pov tseg, coj mus rau tom qhov ntxa, kuv xav qhia rau koj paub tias koj yog tus neeg tshiab. Koj nco ntsoov tias koj txoj kev zoo uas koj muaj koj niaj hnub ua mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws ib sim neej li. Vim koj yeej yog neeg txhaum puag thaum ub los lawm, koj yuav tsum vam khom Vajtswv yog tus uas yuav coj koj. Koj yuav tsum vam khom tus Tswv Yexus tes hauj lwm uas nws tuag theej koj saum tus ntoo khaub lig zoo li cov neeg Yixayees uas lawv tua tsiaj pub rau Vajtswv. Zoo li Yis Has uas yog tias tsis muaj tus tsiaj ces Yis Has yeej tuag li lawm vim Yis Has yeej yog noob neeg txhaum zoo li koj thiab kuv peb sawv daws, tiam sis vim muaj tus tsiaj Yis Has thiaj li dim kev ploj kev tuag. Kuv xav qhia rau koj paub tseeb tias vim muaj tus Tswv Yexus es koj thiaj li dim kev ploj kev tuag. Yog tus Tswv Yexus tsis tuag saum tus ntoo khaub lig ces tus uas yuav tuag saud twb yog koj thiab kuv ntag. Tiam sis ua Vajtswv tsaug uas muaj tus Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig, yog tus uas Vajtswv xa los es nws los tuag saud sawv koj thiab kuv peb chaw lawm, es nim no koj thiab kuv peb thiaj li dim thiab tau txoj sia. Yog koj ntseeg tus Tswv Yexus koj yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thaum tus Tswv Yexus tuag lawm lawv coj tus Tswv Yexus coj mus faus rau hauv qhov ntxa. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog peb hais txog zaj no, cov thwj tim thiab muaj ob peb tug poj niam uas nyob ntawd, kuv xav qhia rau koj paub tias lub sij hawm thaum uas lawv muab tus Tswv Yexus ntsia saum ntoo khaub lig ntawd, tau muaj ob tug uas tuaj thov muab tus Tswv Yexus lub tsev, muab tus Tswv Yexus lub cev ntawd coj mus faus rau hauv qhov ntxa. Tiam sis peb hnub tom qab tus Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los. Yog peb saib Malakaus tshooj 16 nqe 1 mus txog nqe 15, thaum uas tus Tswv Yexus tuag ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, Yauxej thiaj mus thov Pilaj muab Yexus lub cev coj mus faus, muaj ib co poj niam pom lub qhov ntxa ntawd thiab. Ces thaum txwm peb tag kis lawm, lawv thiaj mus xyuas lub ntxa thiab nqa roj tsw qab mus pleev tus Tswv Yexus lub cev. Tiam sis thaum uas lawv mus txog, txawm tsis pom daim lag zeb uas npog lub rooj ntxa, vim lub rooj ntxa twb qheb lawm. Lawv thiaj nkag mus hauv ua ciav tsis pom. Muaj ob tug tub txib nyob ntawd thiab hais tias, ua cas nej yuav tuaj nrhiav tus neeg ciaj hauv neeg tuag qhov chaw? Tus Tswv Yexus tau sawv los lawm thiab nws kov yeej txoj kev tuag. Tom qab ntawd nws los rau cov thwj tim pom thiab nrog lawv nyob. Es thaum nws qhia txhua yam rau lawv lawm nws thiaj li mus saum ntuj lawm. Tus Tswv Yexus hais tias, Vajtswv txoj lus Mathais tau qhia meej tias Yexus tau txav los ze lawv thiab hais rau lawv hais tias, Vajtswv twb tsa kuv ua tus kav 100 tsav yam tag nrho, tsis hais saum ntuj los yog, hauv ntiaj teb los yog. Yog li ntawd nej cia li tawm mus qhia txhua haiv neeg hauv lub qab ntuj no kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Thiab thaum nej muab lawv ua kev cai raus dej, nej yuav tsum tuav Leej Txiv, Leej Tub thiab Vajtswv tus Ntsujplig lub npe, thiab qhia kom lawv paub coj raws li 100 tsav yam uas kuv tau qhia rau nej lawm. Nej yuav tsum nco ntsoov hais tias kuv yuav niaj hnub nrog nej nyob mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Txhua tus uas ntseeg tus Tswv Yexus yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Nws yuav tsum ntseeg hais tias ib, nws yeej yog Vajtswv li me nyuam lawm tiag. Ntawm Yauhas tshooj 1 nqe 12 tau hais meej meej txog qhov ntawd. Txhua tus uas ntseeg tus Tswv Yexus nws yuav tsum ntseeg tias nws yeej yog Vajtswv li me nyuam lawm tiag tiag. Nws puas paub tseeb tias nws yog Vajtswv li me nyuam? Rau qhov tus uas Vajtswv pub ua Vajtswv li me nyuam yuav tsum yog tus uas ntseeg thiab txais yuav tus Tswv Yexus ua nws tus Tswv 100 feem pua xwb. Qhov ob, nws yuav tsum cia siab rau tus Tswv Yexus tej hauj lwm saum tus ntoo khaub lig. Yog cia siab tias tus Tswv Yexus theej nws lub txhoj saum tus ntoo khaub lig tiav tag lawm, yus yog neeg txhaum yus yeej pab tsis tau yus tus kheej, yus yuav tsum vam khom Vajtswv, vam khom tus Tswv Yexus tej hauj lwm uas nws ua saum tus ntoo khaub lig pub rau yus. Yus tej kev zoo yeej pab tsis tau kom yus mus txog Vajtswv, tsuas yog vam khom tej hauj lwm uas tus Tswv Yexus ua xwb es thiaj yuav pab tau. Tsis tas li ntawd, nws yuav tsum paub tseeb thiab ntseeg hais tias Yexus yog Vajtswv tiag tiag, tsis yog lam ntseeg raws li luag tej lus xwb. Qhov peb, koj puas paub tseeb hais tias Vajtswv twb pub Vajtswv tus Ntsuj Plig rau koj lawm? Efexaus tshooj 1 nqe 13 txog nqe 14, Vajtswv pub nws tus Ntsuj Plig ua lub cim nias rau txhua tus uas ntseeg tus Tswv Yexus. Es yog koj yeej paub meej li ntawd, kuv ntseeg hais tias koj yog Vajtswv tus me nyuam. Tiam sis yog koj tseem tsis paub, tsis tau meej, thov koj thov Vajtswv thiab kom Vajtswv qhia koj mus lawm yav tom ntej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus Tswv Yexus tau tuag thiab tau sawv hauv qhov tuag rov qab los. Nws nrog cov thwj tim nyob thiab mus saum ntuj. Tus Tswv Yexus qhia ntau yam ntau tsav. Tus Tswv Yexus kom cov thwj tim nyob tos. Yog li ntawd yam uas koj yuav tsum txiav txim siab, koj tau txais yuav tus Tswv Yexus ua koj tus Tswv cawm seej lawm los tsis tau? Koj puas tau cia siab rau tus Tswv Yexus tej hauj lwm saum tus ntoo khaub lig? Thiab koj puas paub hais tias Vajtswv pub nws tus Ntsuj Plig rau koj? Kuv xav qhia rau koj hais tias, yog koj tsis muaj tus Tswv Yexus koj yeej yuav tsis tau nrog Vajtswv nyob ib zaug li. Yog koj muaj lub sij hawm thov koj nrog peb kawm txuas mus rau phaum ob. Kuv ntseeg hais tias yuav pab tau koj, thiab yuav txhawb tau koj lub dag lub zog kom koj los paub Vajtswv heev dua qhov qub. Muaj tej yam uas koj kawm tag es koj tsis nkag siab qhov twg, kuv thov caw koj sau ntawv thiab xa mus rau peb raws li lub chaw nyob no. Peb zoo siab uas yuav pab kom koj nkag siab Vajtswv txoj lus kom meej dua qhov qub tuaj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog koj xav sau ntaub ntawv xa tuaj rau peb, koj sau meej meej tias xa rau txhim kho lub neej kom ruaj, P.O. Box 98, Chiang Mai, 50000, Thailand. Kuv ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau txhua tus uas ntseeg tus Tswv Yexus. Thov kom Vajtswv tau ntsej muag. Thov kom peb cov uas hnov Vajtswv txoj moo zoo yuav tsum coj Vajtswv txoj moo zoo peb kawm hauv phau no, hauv daim no, coj mus qhia lwm leej lwm tus ntxiv, kom lawv yuav hnov ib yam li koj thiab lawv yuav los ntseeg, txais yuav tus Tswv Yexus ua lawv tus Tswv cawm seej. Nco ntsoov tias peb txhua tus yog neeg txhaum yuav tsum raug txim tuag, tiam sis tus Tswv Yexus los raug txim tuag sawv peb chaw lawm. Yog li ntawd tus uas tsis ntseeg tus Tswv Yexus yeej yuav raug txim xwb xwb li, tiam sis tus uas ntseeg tus Tswv Yexus yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb tsis yog ua plaub ua ntug, peb tsis yog ua teb ua chaw, tiam sis peb xav kom koj los ntseeg tus Tswv Yexus. Thaum tag txoj sia hauv lub ntiaj teb no, koj thiaj yuav tau mus nrog Vajtswv nyob xwb. Kuv xav kom koj los txais yuav tus Tswv Yexus ua koj tus Tswv cawm seej. Thaum koj puv 120 xyoo lawm, lawv thiaj yuav tsis qhuab ke rau koj mus rau ntuj txiag teb tsaus, ntuj nra teb nqhuab, mus cuag poj cuag yawg nyob rau tub tuag teb. Yog koj tsis ntseeg tus Tswv Yexus, thaum koj puv 120 xyoo lawv yuav xa koj mus qhov ntawd thiab. Kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv qhov ntawd yuav muaj rau koj mus ib txhis. Yog koj los ntseeg tus Tswv Yexus, Vajtswv cog lus tseg tias tus uas ntseeg tus Tswv Yexus yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.